ɛ latkɛ. Kiɛ bɛ tekɛ idea kä ɣöö nɛnɛ bi na rɔ col duɔ̱ɔ̱r mi bi na wä ŋa̱r thi̱n kɛ ɣöö bi lɔc na tɛth. Kiɛ bi na rɔ wä ŋa̱c kɛ ciɛ yɔl. Ciɛ yɔl mëëdan ɛ kɛn tëë tok ɣöö nɛnɛ bi col bi kɛn nyuɔ̱th wec ɣöö ji̱n tuari. Mi ɛn gua̱n kacä yɔ bia lar yieth jal kac yɛ. Kä mi thuɔ̱k bi cu ŋa̱c ɣöö nɛnɛ cä mɛn cin nɔmɔ ɣöö cä nɛn kä ciɛ yɔl ci ciɛ yɔl a lat. Ɛnɔ. Cɛ nyuɔth kä ɣöö ji̱ ram mi la na bo̱o̱th nhiam ni wen. Tëëkɛ mi la lär na mi bi na luäk. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee ciɛ yɔl dee kɛ jiök thank you weyɛ. Rɛw min rɔ̱diɛn dee kɛ nyɔk kɛ jiök i̱ thank you kɛ mi naan dɔ̱ŋ ci nyit jɛ la thɔŋ mi. Kä Gambɛlɛ. Gambɛlɛ ciɛ nan thil ram mi kui̱cɛ. Cäŋ jiɛc rɔ ni̱n. Dirɛ ŋa̱c ɣöö mi jiɛn i̱ ro̱l mɛ thil gua̱t dɔ̱diɛn bi kɔn jac bi jac ni Gambɛlɛ. Cäŋ tëë wec dɔ̱diɛn bi wä thi̱n bi kul wä thi̱n kɛ jɔak ci kɔn wä Gambɛlɛ kɛ ɣöö ŋäc ji̱ ɣöö ciɛndun. Kɛ ŋäcdä mi ci kɔn cär kɔn bi mat piny kä ɣöö Gambɛlɛ bi la̱t ŋa. Amäni next generation tɔ̱tɔ̱ tɔ bi ben la gaat kɔn bi lɔ duɔth muɔl tɔ ko ci kɔn bi te thi̱n for like 30 year coming kiɛ 40 year coming. Ci riw nɛni te dɔ̱ŋ dap kɛ 1955 ni 56. A bä kä 74. Ci kɛn bi ŋot gua̱thni ti ri te te kɔn thi̱n. Rara di dɔ̱ŋ bɛ mi ŋot Kuoth rɔ mi yiëëdu thi̱n. Dɔ̱ŋ ci bi tekɛ power mi dɔ̱ŋ bi ŋot ala ɣöö lɛ di ciɛ ŋuɛt. Dɔ̱ŋ bi lɛni gaatku. Kä wanɛ mɔ mi thilɛ mi ci la̱t kɛ ŋuɔ mɔ bi gaatku bikɛ lɔ yic. Kɔn thiäŋ mi aman mɔ̱rdiɛn mi ca näk. La ram a riŋ kɛ riŋdɛ lɛn kärɔ̱diɛn la ɣöö mat after few day later bikɛ radidiɛn kulo nyɔk select ɣöö ŋak mɛ ji̱n bi kɔn bo̱o̱th. Ɛnɔ bi gaat bikɛ lɔ maŋ maŋ guamɔ. A tɛmɛ tëë mi cä kulɛ nɛn kä kɔn. Cɛ kɔn mat kɛ wi̱i̱ ti gööl ti ŋuan. Ti lon ɣöö yɔ mi ci cop rɛy nɛn tɔ̱rɔ̱ kä ɣöö nɛn ɛ wi̱i̱ na represent. Wi̱i̱ dual kɛ ɣöö lar cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Kɛ ɣöö nɛmɛ ca dee lät kä nɛɛkɔ. For example, cɛ ɣän wut ɛmɛ jiäk lɔcdä kɛ yio̱w tëë ci nɛy kɛ raise mɛ thar kä jɛ. Yio̱w tëë kɔn ɛ rɔm kɛ ɛ Nyiko̱o̱r Madiɛŋ kɛnɛ dhol yɔal i̱ Gatbɛl Cam Jɔk. Yio̱w tɔ̱ mäni mi ciɛn tämɛ kɛn a nyuur thi̱n ba ku lar wee ɛ wä ria̱r kɛ ria̱r kɛ di. Thilɛ jɛ män tämɛ. Kä ŋu ɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn idea. Ɛn ɣöö nɛnɛ banɛ nyuur bi kɔn rɔ̱dan thiec ciɛ mɛ ca lat i̱ nyit ciɛ yɔlɛ. Cikɛ nyuur kɛ kɛn pek run di diaal di car kɛnɛ. Kɛ min dee Nuäär community nööŋ gua̱a̱k kɛl ɛ bik rɔ̱diɛn thiec i̱ ɣöö kɔn nɛy ti ti cual i̱ gaat ki̱i̱ diaal kiɛ Nuääri diaal ɛŋu dee kɔn nööŋ gua̱a̱k kɛl ɔ ɛ bi kɔn rɔ thiec kɛ jɛ. Bi banɛ dhɔr in dɔ̱diɛn ciɛ nɛy ti te röl tɔ̱kiɛn banɛ ku lo̱o̱ thiec ɣöö banɛ nɛ ma la̱t. Ti kɛ nyuuth thi̱n. Mäni mɔ ci kɛn ɛ luäŋ ɛn walɛ. Kɛ ɣöö ɛn nɛmɛ ta̱a̱ li̱wädɛ ni kɛ juɔk ɛ caŋ i̱ kɛ ɣöö ca liŋ kɛ nyaatdɛ ɣöö ciɛn bi wä kä di̱th bä ŋa̱r bä lip. Tëëkɛ ŋa̱r mi an ɛ cual thi̱n ɛ ciɛ yɔl. Ŋa̱r mɔ nhɔakä jɛ bä lip bä kulɛ bän wä lɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Cä jiök a lɔ̱ŋ lipɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɔn tin go̱r yɛn kɛ bia lɔ la̱t run. Kɛ ɣöö power a wek mi thukɛ. Ɛnɔ. So mëë cä bä liŋ kɛ kɔrɛ cɛ ŋi̱ dee puɔt kɛ jɛ cua bä lar i̱ ca päk. Cu lɔcdä cuɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kä jiäk lɔcdä kɛ nɛɛkɔ. Te lar kɛ jɛ ɣöö mi jiök raan i̱ ɣöö nɛnɛ duun nɔmɔ duŋ culture duun nɔmɔ ciɛn ɛ go̱o̱rä ba puɔt. Kä biɛ lar i̱ yieth. Ma ji̱ ram kɛl mi cut cieŋ piny. Kɛ ɣöö kɛn kɔn ca kɔn biɛ jiök kɛ i̱ duundun ɛmɔ i̱ pal ɛ jɛ. Ɛ ram mi ciɛ ji̱ kä ciɛ jiök ɣöö duundu mi naan in te ji̱ palɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi naŋ nyin community kä politic. Kä thilɛ mi naŋ nyin community kä duel Kuɔth kɛn diɔ̱k ti jäl kɛ gööli. Täämɛ la ram a wä ben i̱ gua̱a̱dɛ bɛ yɛ ben jiö duundun ɛmɛ ciɛn ɛ go̱o̱rɛ ba la̱t. Kä thilɛ mi kui̱ ɛ ko̱n nɛɛkɛ jɛ. Bia la̱r i̱ yieth. Especially word in cual i̱ ro̱l nath. I̱ wa cia ŋuɔk kä Gambɛlɛ i̱ ram i̱ wa nɛn ala ɣöö ri̱t ɛ ro̱l nath i̱ ba yiɛn. Banɛ kulɛ cɔl di kä jɛn ciötdɛ cɔl kɔn rɔ ni walɛ ɣöö ro̱l. Ciɛ ro̱l bunyni la kɔn ɛ jiɛn ni wi̱i̱ni kɔn thɔŋ bi ɣöö ŋak yɛ ɣöö ro̱l bunyni. Mi jiɛn wi̱i̱ kä Bentiu bi ɣöö ŋak cɛ ɣöö ro̱l Bentiu. Mi ba kɔn min jiööny ciöt ɛmɔ cual ro̱l nath ɣöö ca go̱o̱r. Ram mɔ tëkniɛn go̱o̱r ɛmɔ kä ji̱. Min di̱i̱t rɔɔdu ku thiec ji̱n kärɔadu, okay, ram mɛ bek kä bäŋä ben yɛn kɛ ɣöö ca lar ro̱l nath ɛ. Guɛy jɛ di̱i̱t rɔɔdu thiec kɛ big question. Rɛw nɔmɔ dɔ̱diɛn. Ro̱l bunyni mi ci lar ɣöö nɛnɛ ci pilil gɔl ro̱l bunyni dee yɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö thokdu jɛn wee inan in cɔl ŋɔak kɛ jɛ. Mi ba i̱ ben jiö cuɛ lɛt ɛ raan. Ram ɛmɔ mi jäl kɛ kɛɛl kɛnɛ ji̱thɛ di ji̱thɛ jiö raan mɔ jäl yɛn kɛɛl kɛ riet yɛ lar yɛ lo̱k. Mi jɛn i̱ bi naŋ cäŋ nhial kɛ jɛ naŋ. Riet mɛ ca lo̱k. Cɛ ben nyɔk lo̱k kɛ mëë cia ben mɛ kua ŋa̱r mɛ lɛ ben latdɛ. I̱ ca dee puɔt i̱ wä kui̱ kɛl kɛ mi wi̱i̱ ɛ. Kui̱c ni ɛn wi̱i̱ ɛ kä yɛn wi̱i̱ ni yɛn. Yɛn nɛy ti kulɛ ŋut tɛth lɔcdun tɔ ɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn ci dee ŋa̱r. Wi̱i̱ ni yɛn. But cɛn bi luɔk kä bɛl bɛl ilɔŋ. Min bi wä thi̱n jɛ nɛ. Dee jiökni nyi di ɣöö wiak wä nhiam. Rɛw ni mun dɔ̱diɛn kɔn cak juŋ. Riet mɛ bä thöp kä tëë dhol tɔt yɛ kamɛ cäŋ ɛ dan mi cäŋ ɛ thiec. Dämanan buny mɛ te kɔn kɛɛl kɛ jɛ mi cɛ jek la wä nyi yɛn. Polith in la polith bunyä kiɛ dic. Ji̱ ram mi ca buŋ ɛ ji̱ ram jɛn ji̱ ram nan la wiaa duäcɛ. Ji̱ ram nan te buɔt ɛ jɛn ji̱ ram nan la wiaa duäcɛ kɛ ɣöö ɛ jɛn ji̱n mɛ ca i̱ muc kɛ buɔt ɔ ɛ jɛn ji̱ ram nan la wi̱ny ji̱l min tuɔɔk ko̱r kɛ nhiam. Kä mɛ ya i̱ buŋ ɔ ɛ jɛn ji̱ ram nan in tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ɛ ji̱n gua̱n dui̱rä ɛ jɛn i̱ dui̱r kui̱r ya i̱ buŋ ɔ jɛ. Bɛ ji̱ duäc. Ci dho̱l kɛl mi tɔt diɛŋä thiec jal gar yɛn gar mɛ cian ɛ luäk ɣän gar kɛ kɛ rik diaal kui̱r kɛ nɛ kɛ Gambɛl. Cɛ la̱r i̱ straight ni gua̱a̱r cɛ jiö ram mi ci dual ca ja ɣɔaar kɛ wi̱i̱dan kɔn buny. Ram mi ci dual ca ɣɔr. Cɛ ŋä jiö riɛn mi cuɔ̱ŋ cɛ wä lɔcdɛ nɔmɔ. Cɛ jiö kɔn ɛ nyin kun tok kɛ lätni. Ba kulɛ wä thi̱n. Ciɛ tuk kä ɣöö nɛnɛ bia tok ala ko̱r. A tuk kä ɣöö bia nyinkun bia kɛ implement ala yɛn kɛ ɣöö yio̱w kɛ yio̱wkun. Mun ɛ mundun. Ɛn mɔ go̱o̱r yɛn ɛ dee yɛn a la̱tdɔ. Bia nɛy thiec kɛ yio̱w ɣöö kɔn ɛ go̱o̱r nɛy ɣöö bi nɛy duel wä la̱t. Go̱o̱r nɛy ɣöö bi nɛy nɛmɛ la̱t. Yio̱w kɛ tɔ̱tɔ̱t ci nɛy kɛ duan kɛn ti yɛn nɛy ti kɔn ti röl ti gööl. Bia. Mi thil i̱ engineering ni ka diaal ka piny guamɛ cikɛ thuɔk engineering. Ba kä naŋ. Bia security ni bia rialikä. Bi kɛn ɛ wä la̱t. Mi go̱o̱r yɛn ɛ lua̱k ni yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ba foundation ɛ ba la̱t. Bi kɛn ɛ la̱t. The rest mɔ bia la̱t. Lät yɛn la ka create ɛ Kuoth la ka create raan. Ɛ jɛn bi kɔn buɔth joc kɛ jɛ mɔ buɔth mëëdan mi ki̱n pur ki̱n mol nɛmɛ. Ɛ kɛn ɛ kɔn te tuäk la bi̱i̱ni kɛ cäŋ däär ɛ cɛ dee kɔn. My friend, ci kuän liɛth dee jɔk. Di dɔŋ kɛ li̱em. Dhor nɛn di kɔ̱kiɛn kä kuän wi̱i̱ lim ni jɛ. Thilɛ pay. Gɔaa ni mi la duundu mi ku kulɛ kuɛ̈ɛ̈ni jɛ. Ɛn min dee lar yi nyi di cieŋ yɔl. Idea mɛ cia rɔ̱dun jay nhial kɛ jɛ mɛ. Tɛth ɛ thi̱n ni ɛn walɛ. Ni kɛ jɛn tuk cia tuɔɔk ɛmɔ. Cien bi wä kä mi naan ɛn ci Kuoth ɛ la̱th lɔcdun kɛ ɣöö bia ben nhial kɛ jɛn ca̱p i̱ ciɛ jɛɛn ɛmɔ. But bakɛ te li̱pädun. Bakɛ te li̱pädun ɛ wäni kä pay wä rɛw. Yɛn diaal. Kɛ idea in cia rialikä kɛ ɣöö bia nɔmɔ ɛn ɣöö bia rɔ̱dun cual gua̱a̱th kɛl bia rɔ ben thiec kɛ tëk nani bi tëk kɛ gaatkun, kɛ tëk nani bi tëk kɛ yɛ, kɛ tëk nani bi tëk kɛ cɔwkun. After mi cia rialikä cia nyuurɛ cia rɔ liŋ. Lɛlɛ jɛ lam mi gɔaa. Bia ben yuɔr nɛy. Bakɛ ben dol rial rial kä ram mɔ, rial rial kä ram mɔ. Mi go̱o̱r yɛn mɔ ba lät kä yɛ bi nɛy la̱t. A jɛn in dee rɛɛp yɛn ɛmɔ. Thilɛ mi di̱t i̱ dee rɛɛp yɛ. Cɛ jɔɔc kä ɣöö yɛn yɔal cia ŋa̱c ɣöö kɛ kɛn yɛn ɛ tëë töl duɔ̱ɔ̱p. Mi ci ciaŋ mi ɛ jiäk kä Bentiu mi ɛ guic ɛn lat jɔɔr ɣöö nɛnɛ ciaŋ na ɛ jiäk kä Bentiu. Cɛ to̱ raar, cɛ wä dhɔrɔ, cɛ wä dhɔrɔ, cɛ wä dhɔrɔ, cɛ rɔɔdɛ moc nɛɛkɛ. Bi kɛn wä jiɛn kɛn ba wä luɔc jɔk i̱ ciöl. Mäni mëë ci ciöl ɛ ben päl in a last minute, cɛ jiön tämɛ bi ku lony bi wä. Ku wä jäl ɛn dɔɔr. Ɛ jɛn ci kɔn kulɛ ben ɛ nhiam dɔaar kɛ jɛn tämɛ kä cɛ ben mi gɔaa kä kɛn Nuäärä diaal. Ɛ jɛn ëëdan ëë kua kumɛ Junub kualɛ go̱r kɛ kuandan kɛ ɣɔ̱k kɔn kɛ ɣɔ̱k kɔn ɛ mulaak. Puɔ̱ny bɛl dee pur kɔn kɛ jɛn kula kuan. Wa nööni dɔw go̱lä ka̱n dɔw dhaadu kɔakjɛ kɛ bät jiɛtdan. Mi thilɛ mi ŋa̱c kɛ dhɔran mi ba ben kɔk mäc ɛ tɔ̱ ca dee ka̱m kɔn. Ɛ duundan kɔn min bä la̱r kɔn wuni. My friend, ba la̱r yɛ yɛn gaat Kiir. Dhɔran ɛmɔ mɔ cual i̱ Gambɛl ɛmɔ a wä jɔk. Thil rat rɔ̱diɛn biɛ la̱t kɔn gaat maar. Cuanɛ piŋ ni rɔɔdan rɛy bunyni kɛ ɣöö banɛ yio̱w banɛ kɛ spend rɛy bunyni mi di̱i̱t ɛmɛ ɛn instead ɣöö wanɛ wi̱c banɛ wä ka̱n from Gambɛlɛ, banɛ wä ɣööyi, banɛ wä kä Larɛ, banɛ wä kä Jäkäw, banɛ wä kä Lɛɛr Piny, banɛ wä kä Maiwut, banɛ wä kä Nyin Nyaŋ, banɛ wä kä Matar, banɛ wä kä Tiɛɛr Guɔl. Amäni min can com ni kä Bentiu. Nɔmɔ go̱o̱r kɔn ɛ wä banɛ la lät ɛlɔ̱ŋ. Cuanɛ kuäk ni wi̱i̱ ti gööl inɛnɛ bä gaat kä naŋ wi̱c ɛm bä gaat kä naŋ wi̱c. For example, a gaat kä naŋ kä Kenya la bikɛ wä gɔ̱a̱r kä Kenya bikɛ thuɔ̱k kɛ degree ni kiɛ PhD ni. Kɛn cakɛ bi moc lät kä Kenya. Bikɛ luny jɔk bikɛ ben yɛn dhɔr ɛ dan ɛ dap kɛ gua̱ndiɛn thi̱n. Kä bendiɛn bi kɛn ɛ ben jek ala ɣöö ɛ cäŋ ɛ yäŋ ɛ duel mi kula duel juac ni thilɛ jɛ. Kɛ nɛy tɔ bi kɛn ɛ rɛ̈t yɔ̱ɔ̱ŋ ɛ cikɛ bi a nɛy tɔ gɔw. Mi ci kɛn ɛ ben jek ɛ cä moc kɛ duel juac ni, duel juac nɔmɔ bi kɛn ɛ ben ri̱t ɛ la dhi̱ŋki. Kɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c i̱ ca tok. My friend, wanɛ kä ruɔ̱n in jadid kɛ idea mi gɔaa mi banɛ rɔ thiec ɛn walɛ ɣöö thaar. Karɛ cäŋ lɛn lɛ wä cuɔ̱ŋni ni kɛ pay wä rɛwdɛ ɛn 2027 ɛmɔ ci kɔn car wä dee kɔn ɛ la̱tdɔ. Karɛ dee kɔn ɛ ɣɔn. Dee kɔn ɛ ɣɔn. Guey jɛ duel da̱a̱r rɛw kiɛ cäŋ duel da̱ŋ diɔ̱k mi ci kɔn kɛc, ɛ ci kɔn kɛc, ɛ ci kɔn ɛ lar i̱ bi kɔn kɛ la̱t ciɛ mɔ ci nyit i̱ jɛ la̱t ɔ. I think diɛw jɛ ci kɛn kɔn ɛ nyan. Dee kɔn kɛ luɔ̱ŋ. Dee kɔn kɛ luɔ̱ŋ. Ɛl mɛm ci yɛn nyit i̱ cia rɔ jiɛc, cia ŋa̱c i̱ ɣöö gua̱a̱r ni ku yɛn idea ni ku yɛn kɛ collect thi̱n. But min bä la̱r yɛ ku yɛn kɛ yɛn gɔ̱a̱r, cuarɛ lat ni kɛ thokdun. Mɔc rɔ kɛ notebook ni. Ɛn mɔ ci car yäŋ läk ni läk wäär, ɛ ciɛ läk kä kɛ wäär. Jiɛɛr rɔ kɛ ni pɛɛndu, dɔ̱macdu, gɔ̱r yɛ piny. Gɔ̱r yɛ piny, gɔ̱r kɛ piny, gɔ̱r kɛ piny, gɔ̱r kɛ piny. Bikɛ mat buɔɔtdun ni naan ni lät yɛn tɔ̱rɔ, nɛmɛ ca car kɛ ca läk kä. Dee dhɔr a luäk mi ci kɔn a lɛl, mi ci kɔn a lɛl nɛn. After that, mi canɛ idea ni canɛ kɛ ku ko̱l lɛ gua̱a̱k kɛn. Banɛ kulɛ jiɛɛn, kɔn kulɛ wä banɛ yio̱w jiäkni, ciɛ yɛn dee. Kuakä ko̱l lɛ kɛn idea ni ti gɔw, ciɛ ti ri ti cia tok ti. Cia ku ko̱l rɛ̈k cikɛ ro̱ŋ cikɛ gɔw yak lath gua̱a̱k kɛl. Kua thiec kɛ gua̱a̱ndan bia yio̱w jiäk thi̱n. Ya ben kɛnɛ, ya lar idea mɛ ci nɛ la lät kä pek nan tɛ nɛ jɛ nɛ. Kɛ go̱o̱r nɛ ɣöö kɔn ba nɛ luäk kɛnɛ mɛ kɛ ɣöö nɛ mɛ cuuc nɛ dhɔran. So bäkɛ wä jiɛɛn ba wä nyuuth thi̱n ɛ nyɔk. Ɛn ɣöö banɛ cop kä development. Bɛ kɔn naŋ tam. Kä thil rat dɔ̱diɛn bi ben gɛɛr kɔn kä ɣöö banɛ nyuur kä ɣöö yes. Cieŋ banɛ lat i̱di. Mi wä kɔn wä gui̱cni ɣöö mi a kɔn nɛmɛ ca dee lɛn ni ko security tëëkɛ problem. Nɛmɛ ca dee lɛn ni ko security tëëkɛ problem. Wɛth kɛn ta̱a̱m nan kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö ban duɔth jɔk run ba kɔn kulɛ wä yi̱i̱. Ba kɔn ci wä dɔl. Kɛ ba i̱ thiec malaria nɛnɛ nɛmɛ kɛnɛ lat ikɛ wä ci nɛmɛ tɛnɛ ci nɛ yɛ pen ɣöö lat yɛnɛ. Cia ben nhial kɛ yi̱i̱kun. Bia kul wä bia warɛgada wä ka̱m raar, bia engineering ni kun bia kä go̱r. Bia ram naan la security ŋuɔ̱t dee yɛn pɛy. Ɛ yɛn jiö nɛy ti kɛ la̱a̱t kɔ ti lon wä security diɛn bɛ tɛtɛtɛ du ji̱n kumɛ. Bi kɛn nɛmɛ la̱t. Dee lo̱k. Ca dee lo̱k. Ko ma lät yɛn ɛmɔ. Bi kumɛ bɛ ben jɛt bɛ jek thi̱n. In ku la tɛk min ku kɔn in lɛ lät wecdan in tɛ min lät kɛ ca̱rɛ. Kä jɛn ku kɔn lɛ lät airport in rɔ̱diɛn lät kɛ mɔ. Ɛ tɛk in dan in la tɛk dhuaran. Min kualɛ thol kä kɔn. Mi kuɛlɛ thil ti ku kɔn kɛ lɛ implement. Ciɛ ti kɔn ku la nyin community ɛ nyɔɔp kɔn kɛ kɛɛl ɛnɛnɛ. Ŋa bi ben bi kɔn bä luäk ɔ? There is nobody. Kä kɔn bi bä la̱t ɔ. An dee jiöŋ i̱ ɣöö yɛn i̱ ciɛ yɔl ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. But ɛl mɛm media tëëkɛ scammer. Dee contribution dee forward kä yɛ. But kuɛ ram bä jäk kä jɛ mɔ ram nani dee kamɛ. Min dee support kɛ jɛ kɛ min nani cɛ lat. Ɛl mɛm bä ran go̱o̱r kä gaat ciɛ yɔl mi wä direct kä yɛn ɛ ti ti ŋari. Ɛ jɛn bä thöp jɛ mɔ. Kɛ cäŋ in raan ŋuni jɛ ɛn täämɛ la ɣöö cɛ lar ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn ŋak naan in min wä kuak kä jɛ. Derɛ cop wieth in ni mɛ te kɔn ruacɛ. Ci run kä ciɛ muɔl ɛ just 5 minute dee ci jek. Ɛ jɛn nan dee rep yɛn ɛmɔ. Cia mi gɔaa cia car. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö car nan cia car kɛ jɛ cia car ɛ di̱t. But cɛ bi wä deeply lɔ̱ŋ. Kɛ wee nan cia la̱t kɛ jɛ kɛn mi nan go̱o̱r yɛn ɛ bia la̱t. Kɛ ɣän ŋa̱cɛ ɣöö mi nhiam. Ti ci kɔn kɛ go̱o̱r ɣöö bi kɔn kɛ la̱t na. Financial kä kɔn. Ci kɔn kɛ go̱o̱r ɣöö bi kɔn kɛ la̱t nɛy diaal, bi kɔn kɛ la̱t kä media. No. Secret ni kɔn ɣöö bi kɔn kɛ la̱t. Ci ni go̱o̱r ɣöö banɛ kɛ la̱t kä media. No. Nyin cieŋdan, gagaŋni kɔn, ŋuni kɔn. Ci kɔn kɛ go̱o̱r ɣöö bi kɔn kɛ la̱t rɔ kä media. I̱ ci ŋak i̱ kɛ nɛmɛ lɛl i̱ nyi ŋa̱t i̱ yɛ nɛmɛ lɛl i̱ ŋak i̱ yɛ nɛmɛ lɛl, no. Ti ri ɛ kɛn kɔn la kɔn wi̱i̱ a dua̱c kɛ kɛ. Ko̱mi wayɛ wä lar ɣöö nɛnɛ min te lɔcdɛ ɛn jal min go̱o̱r ɣöö bä lat. Kä min go̱o̱r ɣöö nɛnɛ guic ɣöö dee mat yek ɣöö min dee kɔn lat i̱ jɛnɛ. Bi ji̱ nyiri kɔn bi wä ben nhial. Ko̱r ɣöö kɔn banɛ lät muth. Ca lar ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi succeed. Lät ni bitdä. A raan wä nɛn rɔ dhɔlɛ. Ɛn min ci lat. Cuani nyin kɔ lat ɛn ɣöö min bi nɛy lɛl jɛ nɛ.